Om Jnana-timirandasya Gyananjana Shalakaya Chaksurunmilitan Yena Tasmai Shri Gurave Namaha. Nama Om Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Srimati Bhaktivedanta Swaminiti Namane. Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvisesha Shunyavadi Paschacha Desatarine Vanchakalpata Rupyascha Kripa Sindhu Bhayevacha Patitanam Pavan Ebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda. Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So we welcome everyone to our study of the Sri Isopanishad. ขอต้อนรับทุกคนนะคะในการศึกษาหนังสือที่ชื่อว่า Sri Isopanishad. Now, if you look at, I don't know about the Thai book, but if you look at the English book, on the inside cover, you'll see the title of the book, and below the title of the book, there's like a subtitle to the book. เวลาเราเปิดหนังสือไปเนี่ยไม่แน่ใจภาษาไทยมีหรือเปล่าคือจะมีเป็นsubtitle เนี่ยอยู่ข้างล่างหนังสือ So on the English book, where it says Sri Isopanishad, and then just below that it says the knowledge that brings one nearer to the Supreme Personality of Godhead Krishna. คำแปลใต้ชื่อหนังสือนี้เนี่ยแปลไว้ว่าความรู้ที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าถึงกฤษณะได้เข้าใกล้ชิดถึงพระผู้เป็นเจ้ามากขึ้น Is that there in the Thai book also? No Gurudev. It just say that it's an old scripture of 5,000 years ago that can solve the problem of this age. Something like that. All right, so that's something different. All right, anyway, today we're going to begin, we'll read the introduction, and the introduction is a lecture which was given by Srila Prabhupada when he came to England, and he was asked to give a lecture on the teaching of the Vedas. วันนี้เนี่ยเราก็จะอ่านในส่วนของบทนำก่อนก็เป็นตอนที่ศิลปะพันธ์เนี่ยทรงไปถึงประเทศอังกฤษแล้วก็ได้ให้โอกาสในการให้สอน So this is relevant to the Isopanishad because the Isopanishad is one of the Upanishads, and there are 108 Upanishads. ดังนั้นอันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในอุปนิชัดอิโสปนิชัดความจริงอุปนิชัดเนี่ยมีทั้งหมด108 And the Isopanishad is the most well-known of all the Upanishads. และอิโสปนิชัดเนี่ยเป็นอุปนิชัดที่มีชื่อเสียงหรือว่ารู้จักกันมาก Recording in progress. And the Upanishads are all part of the Vedas. อุปนิชัดเนี่ยเป็นหนึ่งในส่วนของพระเวท So people are more familiar with, have heard of the Vedas. Many people have heard of the Vedas. They may not know the Upanishads. ผู้คนอาจจะได้ยินเกี่ยวกับพระเวทมาแต่ว่าจะไม่รู้ว่าอุปนิชัดเนี่ยคืออะไร So this lecture given by Srila Prabhupada
It's very basic and a good introduction to the Veda, to the teaching of the Vedic knowledge. เพราะฉะนั้นความรู้ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นความรู้พื้นฐานแล้วก็เป็นความรู้ที่ดีมากๆที่ศิลปบาลทรงให้เกี่ยวกับการสอนเกี่ยวกับอุปนิชัดหรือพระเวท So I will read it first in English and then you can read it in Thai. Yes? I won't read the whole thing, I'll just read a bit of it, from the first paragraph. Ladies and gentlemen, today's subject matter is the teaching of the Vedas. What are the Vedas? The Sanskrit verbal root of Veda can be interpreted variously, but the purport is finally one. Veda means knowledge. Any knowledge you accept is Veda, for the teaching of the Vedas are the original knowledge. Go ahead. สวัสดีท่านสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษประเด็นที่จะพูดวันนี้คือคำสอนพระเวทพระเวทคืออะไรรากศัพท์คำภาษาสันสกฤตเวดาสามารถตีความได้หลายอย่างหลากหลายแต่ในที่สุดจุดมุ่งหมายเป็นหนึ่งเวดาหรือพระเวทหมายความว่าความรู้ใดๆที่คุณยอมรับเรียกว่าพระเวทเพราะคำสอนพระเวทคือความรู้เดิมแท้ All right, so the word Veda, it's simple, very simple language, it means knowledge. เพราะฉะนั้นโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยคำว่าเวดาเนี่ยจะแปลว่าความรู้ But there are different kinds of knowledge and different levels of knowledge. แต่ความรู้เนี่ยก็มีอยู่ด้วยกันหลายระดับแล้วก็ความรู้ก็มีหลายประเภท But when we use the word Veda, you can see when we talk about the teachings of the Vedas, then that's referring to the ancient scriptures. แต่เวลาเราพูดถึงเวดาแล้วเนี่ยก็คือมันจะบ่งบอกถึงคำสอนหรือบ่งบอกถึงพระเวทตำนาน Where does this Vedic knowledge come from? แล้วความรู้พระเวทเนี้ยมาจากไหน We will hear tonight, we will hear about where the Vedic knowledge comes from. คืนนี้เราจะมาศึกษากันว่าเราจะได้ฟังกันว่าความรู้พระเวทเนี่ยมาจากไหน Actually, the knowledge of the Vedas is eternal. ความจริงแล้วเนี่ยความรู้พระเวทเนี่ยเป็นอมตะ All right, so we'll read a bit more. In our conditioned state, our knowledge is subjected to many deficiencies. The difference between a conditioned soul and a liberated soul is that the conditioned soul has 4 kinds of defects. ในพันธสภาวะความรู้ของเรามีข้อบกพร่องมากมายข้อแตกต่างระหว่างพันธวิญญาณและอิสระวิญญาณคือพันธวิญญาณมีข้อบกพร่อง4ประการ So Prabhupada is telling us there are 2 kinds of souls or 2 kinds of states of conditions of life. One is called conditioned and the other is called liberated. ศิลปบาลทรงกำลังสอนอธิบายว่าวิญญาณเนี่ยจะมีอยู่2ประเภทด้วยกันก็คือวิญญาณประเภทหนึ่งเนี่ยเป็นวิญญาณที่เป็นพันธวิญญาณแล้วก็อีกประเภทหนึ่งคืออิสระวิญญาณ A liberated soul can be here in this world. They can be living amongst us, but they may be liberated. แต่ดวงวิญญาณผู้หลุดพ้นเนี่ยหรือว่าอิสระวิญญาณเนี่ยเขาก็อาจจะเป็นหนึ่งในบุคคลที่อยู่ด้วยกันกับพวกเราก็ได้แต่ว่าเขาผู้นั้นเนี่ยเป็นอิสระ Liberated souls mean they're above the material energy. โดยวิญญาณผู้หลุดพ้นเนี่ยหมายถึงบุคคลที่อยู่เหนือระดับธรรมชาติวัตถุ They may live in the material world, but they're above this material world, although they're living in it. ถึงแม้เขาจะอยู่ในโลกวัตถุนี้ก็ตามแต่ว่าเขาเนี่ยจะอยู่เหนือธรรมชาติ
มีจังหวะพัฒนาการเอง sorry Gurudev. Just like a lotus flower. Lotus flower is always sitting above the water, not sitting in the water. เหมือนกับดอกบัวที่ดอกบัวเนี่ยจะอยู่เหนือจะอยู่บนน้ำเสมอ The lotus flower is on the water, but not in the water. If the water's on it, it rolls off. เพราะฉะนั้นดอกบัวเนี่ยจะอยู่เหนือน้ำเสมอจะไม่ได้อยู่ในน้ำแล้วก็ถึงแม้น้ำจะเข้ามาเนี่ยมันก็จะหล่น So the liberated soul is not in this material, it's not under the material energy. เพราะฉะนั้นดวงวิญญาณผู้หลุดพ้นเนี่ยจะไม่ได้อยู่ภายใต้ธรรมชาติวัตถุ But liberated souls are very rare, not many. แต่ดวงวิญญาณผู้หลุดพ้นเนี่ยมีน้อยมากไม่ได้มีเยอะ Most people are conditioned souls. โดยทั่วไปแล้วเนี่ยจะเป็นดวงวิญญาณประเภทพันธวิญญาณ We live in the material world and we become attached, we identify it with it. เพราะเราเนี่ยอาศัยอยู่ในโลกวัตถุนี้แล้วเราก็คิดว่าตัวเราเองเนี่ยก็เป็นของโลกนี้ไป So Prabhupada is going to tell us about the difference between the liberated soul and the conditioned soul. นี่เซโรบานจะอธิบายให้เราฟังเกี่ยวกับดวงวิญญาณที่ดวงวิญญาณผู้หลุดพ้นกับดวงวิญญาณที่เป็นพันธนาการในโลกวัตถุนี้ He says that the liberated souls, they don't have these defects, but the conditioned soul, they have 4 defects. ก็จะพูดถึงข้อบกพร่อง4ประการซึ่งข้อบกพร่อง4ประการนี้เนี่ยจะมีกับพันธวิญญาณแต่ว่าอิสระวิญญาณเนี่ยจะไม่มี So I will read now. The first defect is that he must commit mistakes. For example, in our country, Prabhupada is talking, in our country, India, Mahatma Gandhi was considered to be a very great personality, but he committed many mistakes. Even at the last stage of his life, his assistant warned, Mahatma Gandhi, don't go to the New Delhi meeting. I have some friends and I have heard there is danger. But he did not hear. He persisted in going and was killed. Even great personalities like Mahatma Gandhi, President Kennedy, there are so many of them, make mistakes. To err is human. This is one defect of the conditioned soul. นี่ก็จะบอกถึงข้อบกพร่อง4ประการประการแรกคือต้องกระทำผิดตัวอย่างเช่นที่ประเทศของเรามหาตมะคานธีพิจารณาว่าเป็นบุคลิกภาพผู้ยิ่งใหญ่มากแต่ท่านได้กระทำผิดหลายครั้งแม้ในบั้นปลายชีวิตผู้ช่วยได้เตือนว่าท่านอย่าไปประชุมที่นิวเดลีข้าพเจ้ามีเพื่อนบอกว่าจะมีอันตรายแต่ท่านไม่ฟังยืนยันว่าจะไปแล้วก็ถูกฆ่าแม้บุคลิกภาพผู้ยิ่งใหญ่เช่นมหาตมะคานธีประธานาธิบดีแคนิชีแล้วยังมีอีกมากมายที่กระทำผิดมนุษย์ต้องทำผิดนี่คือหนึ่งในข้อบกพร่องของพันธวิญญาณ Are we having Nepali translation tonight? Yes, Roxana Mataji is doing simultaneously. Very good, very good. So to make mistakes, Prabhupada said, is very common. Even great men make mistakes. เสียพระบานก็ให้ตัวอย่างว่ามันเป็นสิ่งที่พบได้บ่อยมากก็คือการทำผิดนั่นเอง But if somebody is actually a liberated soul, they won't make those kind of mistakes. แต่ถ้าเป็นดวงวิญญาณผู้หลุดพ้นเนี่ยเขาจะไม่กระทำผิด We see these people, big men like Mahatma Gandhi and President Kennedy,
in America, they were murdered. They could have avoided it, but they didn't take care. แล้วก็ให้ตัวอย่างของบุคลิกภาพผู้ยิ่งใหญ่อย่างเช่นมหาตมาคันธีหรือว่าประธานาธิบดีแคนเนดีก็แล้วแต่เขาก็ยังทำผิดก็คือโดนลอบฆ่าโดยการตัดสินใจที่ผิด So we have to understand conditioned souls make mistakes. เราจะต้องเข้าใจว่ามันเป็นธรรมชาติของพันธวิญญาณที่เขาเนี่ยจะทำที่เขาจะกระทำผิด Means they're not perfect. They're not liberated. นั่นมันหมายความว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นดวงวิญญาณที่บรรลุผลนั่นเองถือว่าเป็นดวงวิญญาณที่พันธนาการ We will say, we have a saying in English that it's human nature to make mistakes. มีคำกล่าวไว้อยู่ในภาษาอังกฤษที่บอกว่ามันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่จะกระทำผิด And we'll say nobody's perfect. เดี๋ยวเราก็จะกล่าวกันว่าไม่มีใครสมบูรณ์ But there are some people who are perfect. There are some rare souls, very rare. แต่ความจริงก็คือมันมีคนที่สมบูรณ์อยู่แต่ว่ามีน้อย All right, so that first defect, to make mistakes. Then another defect, to be illusioned. Illusioned means to accept something which is not. Maya. Maya means what is not. Everyone is accepting the body as the self. If I ask you what you are, you will say, I am Mr. John. I am a rich man. I am this. I am that. All these are bodily identifications. But you are not this body. This is illusion. อีกข้อหนึ่งคือต้องอยู่ในความหลงความหลงหมายความว่ายอมรับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่หรือมายามายาหมายความว่าสิ่งที่ไม่ใช่ทุกคนยอมรับว่าตนเองคือร่างกายหากอาตมาถามว่าท่านคือใครจะได้รับคำตอบว่าข้าพเจ้าคือมิสเตอร์จอห์นข้าพเจ้าเป็นคนรวยข้าพเจ้าเป็นหนี้ข้าพเจ้าเป็นนั่นทั้งหลายเหล่านี้คือบุคลิกลักษณะทางร่างกายแต่ตัวท่านไม่ใช่ร่างกายนี่คือความหลง So we often hear this word Maya. We will say, oh, I'm in Maya, or you're in Maya, or this is Maya. เราจะได้ยินคำนี้อยู่บ่อยครั้งที่บอกว่ามายาเนี่ยข้าเนี่ยอยู่ในมายาอยู่ตอนนี้เธออยู่ในมายา So Maya is described here. It's actually, Maya is the Sanskrit word, and the English word is illusion. แล้วมายาเนี่ยเป็นภาษาสันสกฤตแต่ในภาษาอังกฤษหรือภาษาที่เราเข้าใจกันก็คือความหลงนั่นเองมายาแปลว่าความหลง So the illusion is to make something is real which is not real. ความหลงหมายความว่าอะไรหมายความว่าสิ่งที่มันไม่จริงเนี่ยเราไปคิดว่ามันเป็นสิ่งจริง Just like sometimes we see a rope and we may think it's a snake. บางทีบางครั้งเราอาจจะเห็นเชือกแต่ด้วยแบบว่าเราคิดว่าเชือกบางครั้งเราจะเห็นรู้สึกว่ามันเป็นงูหรือเปล่าอันนั้นคือความหลง We say it's a rope and they say no, it's a snake. บางครั้งเนี่ยเราอาจจะเห็นเชือกเป็นงูแล้วก็บางคนบอกเฮ้ยมันคือเชือกเราก็ยังคิดว่าเฮ้ยไม่ใช่นะมันคืองู And sometimes when we dream at night, we dream a tiger is chasing me. หรือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะฝันในฝันปรากฏว่าโดนเสือไล่ And we're running, tiger's chasing me, and we're running, tiger's coming closer, going to eat me. แล้วเราก็วิ่งแล้วก็รู้สึกว่าเสือกำลังไล่เราอยู่แล้วก็วิ่งไป And then we wake up and there's no tiger. แล้วเราก็ตื่นขึ้นมาปรากฏว่าไม่มีเสืออยู่ข้างๆ So we have a lot of illusion in our life. อันนั้นก็ถือว่าเป็นหนึ่งในความหลงเพราะฉะนั้นความหลงแบบนี้หลายๆอย่างมันจะมีอยู่ในชีวิตเรา Just like at night we dream, in the day we also dream.
เหมือนกันกับที่เราเนี่ยจะฝันตอนกลางคืนตอนกลางวันเราก็ฝันเหมือนกัน And there's a night dream and there's a daydream. มันมีฝันตอนกลางคืนกับฝันกลางวัน In the daydream, we dream, I am a rich man. ฝันตอนกลางวันเนี่ยอาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าอ๋อฉันเป็นคนรวย Or we dream, I am a very young man. หรือว่าฝันอยู่ว่าฉันเนี่ยเป็นคนเป็นหนุ่ม Or we will dream, I am very famous. หรือว่าฝันว่าเป็นคนดัง So this is all Maya. This is our illusion. ตรงนี้เนี่ยเรียกว่ามายาหรือว่าเป็นความหลงนั่นเอง Someone dreams, I'm a fat man. And someone else dreams, I'm a thin man. บางคนฝันว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนอ้วนบางคนก็ฝันว่าตัวเองเป็นคนผอม And we dream, I am the body. คือเราฝันอยู่ว่าเราเป็นร่างกาย And when we look in the mirror, we think, this is me. แล้วเวลาดูกระจกเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าอันนี้คือฉัน We don't see the real person. We only see the body. เราไม่เห็นตัวตนที่แท้จริงของเราเราแค่ดูร่างกาย We're thinking, I am the body. เพราะเราคิดว่าเราคือร่างกาย But the body's changing. แต่ว่าร่างกายเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ We have the baby body, then the young child's body, then it grows up, becomes the young person's body. เรามีร่างเด็กจากนั้นเราก็เริ่มเจริญเติบโตแล้วเราก็มีร่างตอนเป็นหนุ่มเป็นสาว And then the body starts to change, becomes old. หลังจากนั้นร่างกายก็เริ่มเปลี่ยนแปลงเริ่มแก่ตัวลง And the body will get diseased, and one day it will die. ร่างกายก็จะมีโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยมันก็จะต้องตายไป And we're thinking, I don't want to die, I don't want to die. แล้วเราก็จะคิดว่าโอ้แต่ฉันไม่อยากจะตายเลยนะไม่อยากจะตายเลย But actually we never die. We're all souls, we're all eternal. แต่ความจริงแล้วเนี่ยเราเนี่ยไม่เคยจะต้องตายเลยเพราะว่าเราเนี่ยเป็นดวงวิญญาณซึ่งดวงวิญญาณหรือตัวเราที่แท้จริงเนี่ยเป็นอมตะ So this is the illusion. This is the illusion that we conditioned souls go through. เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นความหลงที่พันธวิญญาณเนี่ยจะคิด We identify with the body. ตัวเราเนี่ยคิดว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นร่างกาย We're thinking, I'm suffering, or we're thinking, I'm enjoying. เดี๋ยวเราคิดว่าโอ้ฉันได้รับความทุกข์อยู่ฉันกำลังทุกข์อยู่หรือบางครั้งเราคิดว่าฉันกำลังสุขอยู่ This is the illusion. ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นความหลงทั้งนั้น So this illusion is the second defect of the conditioned soul. ดังนั้นการอยู่ในความหลงเนี่ยมันเป็นข้อบกพร่องประการที่สองของพันธวิญญาณ Now we're going to hear about the third defect. ต่อไปเราจะฟังข้อ 3 กัน The third defect is the cheating propensity. Everyone has a propensity to cheat others. Although a person is fool number one, he poses himself as very intelligent. Although it is already pointed out that he is an illusion and makes mistakes, he will theorize, I think this is this, this is this. But he does not even know his own position. He writes books of philosophy, although he is defective. That is his disease. That is cheating. ข้อบกพร่องที่ 3 คือมีแนวโน้มชอบโกงทุกคนมีแนวโน้มชอบโกงผู้อื่นแม้จะเป็นคนโง่ที่สุดยังอวดอ้างตนเองมีปัญญามากถึงแม้ชี้ให้เห็นแล้วว่าตัวเขาอยู่ในความหลงและกระทำผิดพลาดก็ยังอ้างทฤษฎีว่าฉันคิดว่ามันเป็นเช่นนั้นมันเป็นเช่นนี้โดยไม่รู้ถึงสถานภาพของตนเองเขาเขียนหนังสือปรัชญาแม้ตนเองมีข้อบกพร่องนั่น
คือโรคร้ายนั่นคือการโกง So this third defect, cheating, we see that Prabhupada used to tell us there are two kinds of people. There's the cheater and the cheated. ในเป็นข้อบกพร่องประการที่3ก็คือมีแนวโน้มชอบโกงศิลปะพระจะบอกอยู่เสมอว่ามันจะมีคนอยู่2ประเภทหนึ่งก็คือคนโกงแล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือคนถูกโกง So some people are the cheaters and the other people are the cheated. แต่บางคนเนี่ยก็อยากจะบางประเภทจะเป็นแบบว่าโกงคนอื่นหรืออีกประเภทหนึ่งก็จะโดนคนอื่นโกง There were these two devotees actually. They were devotees, supposed to be devotees, and they were doing business together. They were partners. มีสาวก2คนเนี่ยเป็นทำธุรกิจร่วมกัน So then the one man, devotee, he found out the other man had cheated him out of a lot of money. สาวคนหนึ่งเนี่ยก็รู้ก็จับได้ว่าสาวคนหนึ่งเนี่ยพยายามโกงเขาอยู่ So the man who cheated him, the man who was a cheater, he told this other man who was supposed to be his partner, who was supposed to be his friend, he said, "Don't be so attached." แล้วก็คนที่โกงเนี่ยไปบอกกับอีกคนหนึ่งว่าเธออย่ายึดติดมากเลย Why are you so attached? He said. แล้วก็ไปบอกกับคนนั้นว่าทำไมเธอถึงยึดติดมากขนาดนี้ The man took all of his money, cheated him a lot of money, and when he found out, naturally he was very angry and upset. And then the other man is saying, "No, don't be so attached." แล้วคนที่ถูกโกงเนี่ยตอนหลังก็รู้ว่าตัวเองถูกโกงไปเยอะเลยแล้วก็เลยรู้สึกเสียใจมากเศร้าใจแล้วก็อีกคนหนึ่งเขาก็บอกเธอจะยึดติดทำไมล่ะเธออย่ายึดติดเยอะเลย So we see also in the practice of spiritual life to find, gurus and teachers, there are many cheaters also. เราสามารถดูได้แม้แต่ในวิถีทิพย์หรือในชีวิตทิพย์เนี่ยก็จะมีพระอาจารย์หรือว่าบางองค์กรเนี่ยที่เขาเนี่ยจะเป็นในลักษณะของการโกง People will say, "Come to me, I will make you God. Just pay me the money and I will make you God." บางคนก็จะบอกว่ามาหาฉันสิเดี๋ยวฉันจะทำให้เธอเป็นพระเจ้าเธอแค่จ่ายเงินมา There was this other guru, he said, "I can show you God." So somebody went to him, he said, "Show me God." He said, "Okay, pay me the money first." They paid him the money. Then he took a brick, he hit him on the head with a brick. He said, "Okay, did you see God?" brick on the head Yeah, a big heavy brick. Hit him on the head. แล้วก็มีคนหนึ่งเขาบอกว่าอยากเห็นพระเจ้าไหมอยากแล้วก็บอกว่าโอเคงั้นจ่ายเงินมาเดี๋ยวจะให้เห็นได้แล้วเขาก็จ่ายเงินพอจ่ายเงินไปปุ๊บเนี่ยเขาก็เอาของอย่างนี้เนี่ยไปทุบไปที่หัวโยนไปที่หัวนั่นแหละพระเจ้านั่นแหละพระเจ้ามาให้ดู So in Srila Prabhupada's time, there were many so-called spiritual teachers, and a lot of them were cheaters. ในสมัยของศิลปะเนี่ยจะมีพระอาจารย์ที่อวดอ้างตนเองแบบเนี้ยแล้วก็แบบโกงเนี่ยเยอะมาก So Prabhupada told us, he said, people who want to be cheated, they will find a cheater. ศิลปะก็บอกว่าใครที่อยากจะโดนโกงเนี่ยเขาเนี่ยจะถูกโกง You get people who are not really genuine in looking for the truth. เราจะไม่ค่อยเห็นคนที่ตั้งใจแสวงหาสัจธรรมที่แท้จริง And they will go to the teacher. If the teacher tells them, you have to stop eating meat, fish and eggs, you have to stop all the bad habits, they will say, "Oh no, I don't want that teacher." ถ้าเกิดว่าเราได้พบกับพระอาจารย์ทิพย์ที่บอกเราว่าเดี๋ยวเธอจะต้องหยุดรับประทานเนื้อสัตว์ไข่ปลาทุกชนิด
แต่ก็ต้องมาปฏิบัติอย่างนี้อย่างจริงจังเราก็จะรู้สึกว่าอันนี้เนี่ยยากเกินไปแล้วไม่อยากจะเชื่อละ But when the other teacher comes along and he tells them, no, you don't have to stop anything, you can just keep doing the same things, just be my disciples and pay me the money, and gradually you will get everything. หรือว่าอีกประเภทอีกพระอาจารย์อีกประเภทหนึ่งก็จะบอกว่าเธออยากเป็นลูกศิษย์ฉันใช่ไหมเป็นได้เลยเธอไม่ต้องห่วงนะเธอเป็นลูกศิษย์ฉันแล้วก็เอาเงินมาให้ฉันแค่นั้นพออยากทำอะไรก็ทำไป I had met these people, some people, they were taking instruction from this guru, and the guru told them, you don't need to leave meat. He said, meat will leave you. ก็มีพระอาจารย์บางประเภทที่บอกว่าเธอเนี่ยไม่ต้องเลิกกินเนื้อสัตว์หรอกเดี๋ยวเนื้อสัตว์เนี่ยจะเลิกเธอ So after 20 years, they're still eating meat. They never stopped. หลังจากนั้นผ่านไป20 ปีปรากฏว่าลูกศิษย์คนนั้นยังไม่สามารถเลิกกินเนื้อสัตว์ได้ So you get these cheaters and you get these people who want to be cheated. They don't want to follow the real process. เพราะฉะนั้นก็จะมีประเภทที่เขาเนี่ยไม่ได้อยากจะรู้ถึงสัจธรรมจริงๆแต่แค่แบบว่าแล้วประเภทที่แบบว่าอยากจะโดนโกงอันนี้เขาก็จะโดนโกง Just like people also write books. They write books they translate the Bhagavad Gita, but they don't know the message of Bhagavad Gita. เหมือนกับบุคคลที่แปลหนังสือพระคัมภีร์แต่เขาเนี่ยไม่รู้ถึงศาสตร์ของพระคัมภีร์ที่แท้จริง They write the Bhagavad Gita as they want it to be. เขาเขียนพระคัมภีร์ในรูปแบบที่เขาอยากจะเขียน Or they write the Bhagavad Gita as they think it is. แล้วเขียนในรูปแบบที่เขาคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้น So they are cheaters. บุคคลเหล่านี้เนี่ยจึงถือว่าเป็นคนโกง They don't give the real message of Bhagavad Gita as it is. เพราะเขาเนี่ยไม่ได้สื่อศาสตร์ที่เป็นสารที่แท้จริงของพระพุทธคิตา So we see a lot of cheating in the world. The man will tell the woman, I love you, I love you. แล้วเราก็จะเห็นการโกงแบบนี้เนี่ยเยอะมากในโลกวัตถุเนี่ยอย่างเช่นผู้ชายเนี่ยอาจจะบอกผู้หญิงว่าผมรักคุณผมรักคุณ And so he says this to one woman, then he says it to the next woman as well, the same thing. Next day he's got a different woman and he's telling her the same thing, I love you, I love you. แล้ววันถัดไปเขาหรือระยะเวลาผ่านไปสักพักนึงเขาเจอรักใหม่เจอผู้หญิงคนใหม่เขาก็จะบอกสิ่งเดียวกันกับผู้หญิงคนนั้นว่าฉันรักเธอนะผมรักคุณ And sometimes the woman is telling the man, I love you also, but she's thinking, where's the money? บางครั้งเนี่ยผู้หญิงก็จะบอกรักผู้ชายด้วยเหมือนกันบอกว่าฉันรักคุณนะแล้วเงินอยู่ไหน Just like you go to the hospitality girl in Thailand. So we know in Thailand there's many these ladies. You can go there and then they will say, I love you, and they're just thinking, where is the money? ก็มีที่ประเทศไทยก็จะมีผู้หญิงประเภทขายบริการนี้พวกนี้ก็จะบอกว่าฉันรักคุณให้กับเราง่ายมากแล้วเขาก็จะคำถามต่อไปก็คือเงินอยู่ไหนเงินอยู่ So this is cheating. It's going on everywhere. แล้วก็อันนี้เนี่ยมันเป็นการขี้โกงมันเป็นการโกหกหรือเป็นการโกงที่มันเกิดขึ้นอยู่ When you go to the shop and you will purchase, you will ask them, is this the best price? They will say, yes, for you, no profit. I'm giving you the best price. แล้วเหมือนกับเวลาเราไปซื้อของเราจะบอกลดหน่อยได้ไหมขอราคาลดหน่อยได้ไหมเขาก็จะบอกว่าราคานี้นี่ถูกที่สุดละฉันให้เธอคนเดียวเลยให้ราคาต้นทุน But everybody knows they're a businessman. If you go to do business, you have to make some profit. If you don't make any profit, you cannot stay in business. แต่เราก็รู้กันอยู่แล้วว่าสำหรับนักธุรกิจเนี่ยคือเขาก็ต้องขายในราคาที่เขาได้กำไรอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้ขายเพื่อกำไรเนี่ยเขาก็จะไม่ได้มาทำค้าขายอยู่แล้ว So everybody's cheating
And if you're not cheating another person, you're being cheated. โดยทั่วไปแล้วเนี่ยบุคคลโดยทั่วไปก็จะมีนิสัยที่เป็นแบบว่าชอบโกงหรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ไม่ได้โกงก็จะถูกคนอื่นโกง So that's the third defect. อันนั้นเป็นข้อบกพร่องประการที่สาม Now the fourth defect. ข้อบกพร่องประการที่สี่นะคะที่เราจะอ่านกัน Lastly, our senses are imperfect. We are very proud of our eyes. Often, someone will challenge, "Can you show me God? But do you have the eyes to see God? You will never see if you haven't the eyes. If immediately the room becomes dark, you cannot even see your hands. So what power do you have to see? We cannot, therefore, expect knowledge, Veda, with these imperfect senses. With all these deficiencies in conditioned life, we cannot give perfect knowledge to anyone, nor are we ourselves perfect. Therefore, we accept the Vedas as they are." ประการสุดท้ายประสาทสัมผัสไม่สมบูรณ์เราภูมิใจกับดวงตาของเรามากบ่อยครั้งที่มีคนท้าทายว่าคุณสามารถแสดงพระเจ้าให้เราเห็นได้หรือเปล่าแต่ว่าคุณมีดวงตาที่จะเห็นพระเจ้าหรือเปล่าไม่มีวันที่จะเห็นหากคุณไม่มีดวงตาหากว่าห้องนี้มืดสนิทลงคุณยังไม่สามารถเห็นแม้แต่มือของตัวคุณเองได้แล้วคุณจะมีขีดความสามารถในการมองเห็นได้แค่ไหนฉะนั้นเราไม่สามารถคาดหวังความรู้พระเวทด้วยประสาทสัมผัสที่ไม่สมบูรณ์เหล่านี้ด้วยข้อบกพร่องทั้งหลายเหล่านี้ในพันธวิญญาณเราไม่สามารถให้ความรู้ที่สมบูรณ์แก่ผู้ใดแล้วตัวเราก็ไม่สมบูรณ์ดังนั้นเราจึงยอมรับพระเวทที่เหมือนเดิม So, the fourth defect is that we have imperfect senses. อันนี้ก็ประการที่สี่เนี่ยก็บอกถึงว่าประสาทสัมผัสของเราเนี่ยไม่สมบูรณ์ Just like sometimes we see someone and we get confused. Just like maybe Archana's sisters. Sometimes, when I first knew them, I was confused which one is which. เพราะฉะนั้นเวลาเราประสาทสัมผัสไม่สมบูรณ์เนี่ยก็คือบอกถึงการที่บางทีเราแยกไม่ออกอย่างเช่นกุลมานะบอกว่าตอนแรกเนี่ยเคยเห็นพวกเรามีพี่น้องกันหลายคนจำไม่ได้ว่าคนไหนเป็นพี่หรือคนไหนเป็นน้อง I could not remember which one is the Vishnu Bhakti and which one is the Sarat Purnima, and they look a bit alike, ก็แทบจะแยกไม่ออกว่าคนไหนเป็นวิชณุบัคติหรือคนไหนเป็นสรัปปุณิมา And so our eyes we have that problem. We look at the sun, and the sun it doesn't look very big. It just looks like the size of a coin or even a button. ประสาทสัมผัสอย่างเช่นดวงตาของเราเนี่ยมันไม่สมบูรณ์บางครั้งเวลาเราเห็นพระอาทิตย์เนี่ยเราก็รู้สึกว่าโอ้เห็นจากไกลๆก็เหมือนเป็นแค่เหรียญมีขนาดเท่าเหรียญวงกลมเหมือนเหรียญบาทหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะเราเนี่ยมองจากทางไกล But actually, as you go closer to the sun, it becomes bigger and bigger. แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเข้าไปใกล้ๆกับพระอาทิตย์เนี่ยมันก็จะใหญ่ขึ้น And when we look at something in the bottom of the water, it looks like the water is not very deep. But when you go in there, then it's much deeper than you think it is. บางครั้งเรามองไปในน้ำหรือในแม่น้ำเนี่ยบางทีเรามองไปที่ขอบเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ลึกเลยนะแต่ว่าเวลาถ้าเกิดว่าเราลงไปจริงๆเนี่ยมันลึก And the same thing is with our tongue. Sometimes we use the tongue, and you take something, and it may taste sweet. It may taste very sweet, or it may not taste very sweet, according to what you ate before. เหมือนกันกับลิ้นของเรา
บางครั้งเวลาเรากินบางอย่างเนี่ยเรารู้สึกหวานมากหรือบางครั้งเนี่ยมันไม่หวานเลยมันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยกินอะไรไปก่อนหน้าที่เราจะมากินของหวานนี้ So, and then we also touch things. We touch something, and when we touch something, it may feel very hot, but sometimes it feels hot actually because before we were touching something cold, and then you touch something, it feels very hot. Actually, it's not really hot, but it's just because we were touching something cold before, so it feels hot. เหมือนกับการสัมผัสก็เหมือนกันก็เวลาเราจับอะไรเรารู้สึกร้อนมากหรือเรารู้สึกเย็นมากเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าก่อนหน้าที่เราจะมาจับอะไรนี้เนี่ยเราจับอะไรมาก่อน So we cannot get. The point is, we have these senses which are not perfect. เราเนี่ยก็ปัญหาก็คือเรามีประสาทสัมผัสที่ไม่สมบูรณ์นั่นเองมีความบกพร่อง Just like sometimes people go into the temple and they see in the temple room they see Prabhupada's murti is there, and they think that's Prabhupada, and they think, oh, he's sitting very still, oh, he's not moving. They don't realize it's a murti. บางคนเนี่ยเวลาเข้าไปในห้องพระบาทบางคนก็คิดว่าเอาพระบาทนั่งอยู่จริงๆแต่ทำไมนั่งนิ่งมากหรือบางคนคิดว่าเป็นคนนั่งอยู่จริงๆโดยที่ไม่รู้ว่าเป็นพระปฏิมา So the senses are not perfect. สืบเนื่องมาจากประสาทสัมผัสที่ไม่สมบูรณ์ We see the cat can see in the dark. We cannot see in the dark. The cat has better sense of sight than we have. เหมือนกับแมวเนี่ยจะสามารถเห็นในตอนกลางคืนได้เขาจะเห็นทุกอย่างชัดเจนได้แต่ว่าเราเนี่ยประสาทสัมผัสของเราไม่สามารถเห็นได้ And there are many different animals which have very good ears. They can hear every sound. แล้วก็มีสัตว์บางชนิดที่มีทักษะการฟังที่ดีมากสามารถได้ยินทุกเสียง Our hearing is not very good. การฟังของเรามันไม่ได้ดีขนาดนั้น There's a big range of different sound waves. There's a big wide range. We only hear a very small percentage of the sound, but there's so many other sounds which are there in the atmosphere we don't hear. เพราะฉะนั้นมันมีคลื่นเสียงอยู่เป็นหลายระดับด้วยซึ่งความสามารถในการได้ยินของเราเนี่ยแล้วมันมีเสียงอยู่ที่มันแบบเบามากอะไรนี้เราก็ไม่สามารถได้ยินได้เราก็จะได้ยินในปริมาณที่เราได้ยินได้เท่านั้น And sometimes to try to see small things, we get the microscope to see the very, very small thing. เหมือนกันกับการเห็นบางทีเนี่ยมันเป็นอะไรที่เล็กมากที่เราไม่สามารถเห็นได้เราก็ต้องเอากล้องชนิดพิเศษมาเอาไมโครสโคปมาดู Something's very far away, we get the telescope to see it. แล้วถ้าเกิดว่าบางอย่างที่มันใกล้ออกไปเนี่ยเราก็จะเอาโทรสโคปมาดูเป็นกล้องส่องทางไกล Because our eyes are very limited, what we can see. เพราะว่าประสาทสัมผัสของเราเนี่ยมันมีขีดจำกัดมากในการมองเห็นได้ยินเลย Nowadays, many people have to wear eyeglasses because we do so much things with the computer, and we're using computer and we're using mobile phones, and there's many small things to be seen, and so it makes the eyes very tired. ปัจจุบันนี้เนี่ยมีคนต้องใส่แว่นเป็นจำนวนมากเพื่อช่วยในการมองเห็นเนื่องจากสายตาของเราเนี่ยจะใช้ไปในการจ้องโทรศัพท์มือถือหรือว่าจ้องคอมพิวเตอร์เป็นเวลาที่นานซึ่งทำให้สายตาเสื่อมหรือทำงานหนักต้องใช้ตัวช่วย So Prabhupada has described the 4 defects of the conditioned soul. ศิลปภาพทรงได้อธิบายเกี่ยวกับข้อบกพร่อง4ประเภทของพันธวิญญาณ Very important to remember these things. เป็นสิ่งสำคัญมากที่เราควรที่จะจำสิ่งเหล่านี้ไว้ First of all, to make mistakes, everybody make mistakes. ประการแรกก็คือการทำผิดทุกคนเนี่ยจะทำ And then second thing is to be an illusion.
อย่างที่สองก็คืออยู่ในความหลง The third thing is to cheat or be cheated. แบบข้อที่สามก็คือมีแนวโน้มชอบโกงหรือว่าถูกโกง And the fourth thing, imperfect senses. แล้วข้อบกพร่องประการสุดท้ายก็คือประสาทสัมผัสที่ไม่สมบูรณ์ Okay, we'll read more. You may call the Vedas Hindu, but Hindu is a foreign name. We are not Hindus. Our real identification is Varnashrama. Varnashrama donates the followers of the Vedas, those who accept the human society in 8 divisions of Varna and Ashram. คุณอาจเรียกพระเวทว่าฮินดูแต่ฮินดูเป็นชื่อภาษาต่างประเทศเราไม่ใช่ฮินดูบุคลิกลักษณะที่แท้จริงของเราคือวาร์นาชัมวาร์นาชัมวาร์นาชัมแสดงถึงผู้ปฏิบัติตามพระเวทผู้ที่ยอมรับสังคมมนุษย์เป็น8ส่วนของวาร์นาและอาชัม So I am not a Hindu. ท่านบอกว่าท่านเนี่ยไม่ใช่ฮินดู Hindu is a foreign word, Prabhupada says. เสวพานบอกว่าฮินดูเนี่ยมันเป็นภาษาต่างประเทศ It came, Prabhupada said how this word Hindu came. There's no real religion called Hindu. มันไม่ได้มีศาสนาที่ชื่อว่าฮินดู You won't find the word Hindu in any scripture. จะหาคำว่าฮินดูเนี่ยในพระเวทเนี่ยไม่เจอ Krishna never talks about Hindu. เพราะคริชนาเนี่ยทรงไม่เคยพูดถึงฮินดู The word Hindu came actually because there was one river called the Indu, the river Indu. คำว่าฮินดูเนี่ยมีมาจากแม่น้ำแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าอินดู And so the people who lived on the other side of the river Indus, they would call the people on the south side of the river the Indus, because they were on the other side of the river Indus. So they called them the Indus. มันมีฝั่งหนึ่งที่ชื่อว่าอินดัสแล้วก็ฝั่งที่อยู่ทางภาคใต้เนี่ยภาคใต้ของแม่น้ำแห่งนี้เนี่ยเขาก็เลยจะเรียกบุคคลแถวนั้นว่าอินดู But the word Hindu doesn't relate to any particular philosophy. แต่ว่าคำว่าฮินดูเนี่ยมันไม่ได้มีการเชื่อมสัมพันธ์กับปรัชญาประเภทใดประเภทหนึ่ง There are many philosophies. ก็มีปรัชญาหลายประเภทมา Right? So Prabhupada said actually we are Varnashrama Dharma. We are followers of Varnashrama. ดังศิลปภาจะบอกอยู่เสมอว่าความจริงเนี่ยศาสนาของเราเนี่ยชื่อว่าวาร์นาชา เพราะว่าเราเนี่ยปฏิบัติตาม And this Varnashrama, this is in the Vedas. แล้วก็วาร์นาชรามะเนี่ยมีบอกไว้ในพระเวท And it refers to the division of society. แล้วก็นี่เนี่ยก็บ่งบอกถึงสังคมด้วยการแบ่งสัดส่วนในสังคม And the division of society is not by birth. แล้วก็การแบ่งสัดส่วนในสังคมเนี่ยก็ไม่ได้เป็นไปจากการเกิด But it's according to the person's occupation and his qualification. แต่มันขึ้นอยู่กับอาชีพแล้วก็คุณสมบัติของแต่ละคน So in Sanskrit, they have 2 divisions. One is the Varna and the other is the Ashram. So Varna is the occupation and the Ashram is the spiritual practice. เพราะฉะนั้นในสังคมมนุษย์เนี่ยก็จะมีการแบ่งออกเป็น2ส่วนส่วนแรกเนี่ยก็คือเป็นส่วนที่เรียกว่าวารณะซึ่งหมายถึงอาชีพแล้วก็อาชรามเนี่ยซึ่งจะเป็นในส่วนของชีวิตทิพย์
Prabhupada explains, we'll read more, he said there are 4 divisions of society, that is called varna, and 4 divisions of spiritual life, that is ashram. สั่งบอกว่าเป็นสี่ส่วนในสังคมและ4ส่วนในชีวิตทิพย์เช่นนี้เรียกว่าวาร์นาอาชราม So this is called varnashrama. It is stated in the Bhagavad Gita. These divisions are everywhere because they are created by God. เรียกว่าวาร์นาอาชรามได้กล่าวไว้ในภควตกีตาว่าการแบ่งส่วนเช่นนี้มีอยู่ทุกคนทุกแห่งเพราะว่าพระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นผู้สร้าง Yeah. In the vedas or in the scriptures it describes, in Bhagavad Gita actually, Krishna said, I created these divisions. ในภควตกีตาเนี่ยพระเจ้าทรงบอกว่าข้าเนี่ยเป็นผู้สร้าง This is stated by Krishna in the 4th chapter of the Bhagavad Gita. อันนี้ได้ตรัสโดยคริชนาเองในบทที่4ของหนังสือภควตกีตา Krishna said, I created the 4 divisions of society and the 4 divisions of spiritual life. จะบอกว่าข้าเนี่ยเป็นผู้จัดส่วนแบ่งแยกสังคมแบ่งแยก4ประเภทในสังคมแล้วก็ในชีวิตทิพย์ด้วยในวิถีทิพย์ด้วยแล้วก็ในส่วนของสังคมด้วย These divisions were created according to quality and activity. การแบ่งสัดส่วนออกเป็น4ส่วนนี้เนี่ยได้จัดการแบ่งออกโดยคุณสมบัติแล้วก็กิจกรรม Yeah. People have different natures, qualities, and they do different types of work. ผู้คนเนี่ยก็จะมีคุณลักษณะหรือมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไปซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะส่งผลให้เขาเนี่ยกระทำหรือว่าทำกิจกรรมที่แตกต่างกันออกไป So we're going to stop here today. โอเควันนี้เราก็จะจบไว้เพียงแค่นี้ก่อน We'll ask if there's any questions. เราจะมารับคำถามกันนะคะใครมีคำถามไม่เข้าใจตรงไหนสามารถถามได้ Is everything understood okay? เข้าใจทุกอย่างดีใช่ไหมคะ We explained the 4 defects. เราอธิบายถึงข้อบกพร่อง4ประเภท We all have these defects. และเราทุกคนเนี่ยล้วนแล้วก็จะมีข้อบกพร่อง4ประเภทนี้ We make mistakes. เราก็จะทำผิดกันอยู่ทำผิด We get in illusion. เราอยู่ในความหลง We can't control our senses. เราไม่สามารถควบคุมประสาทสัมผัสของเราได้ Our senses are not perfect. ประสาทสัมผัสของเราไม่สมบูรณ์ So it's important for us to look and see these defects in ourselves and in others also. มันสำคัญสำหรับเราที่เราจะเห็นข้อบกพร่อง4ประเภทนี้ในตัวเราแล้วก็ในคนอื่น So Srila Prabhupada is giving this as the introduction to Vedic knowledge. แต่ว่าวันทรงให้ความรู้ตรงนี้เนี่ยเป็นในส่วนของบทนำในความรู้พระเวทในคำสอนพระเวท He will explain that we are not perfect.
ท่านก็ทรงอธิบายถึงความไม่สมบูรณ์ของเรา or any conditioned person cannot give perfect knowledge. ท่านก็บอกว่าบุคคลที่ยังอยู่ที่ยังเป็นพันธวิญญาณอยู่เนี่ยเขาก็จะไม่สามารถสอนความรู้ที่สมบูรณ์ได้ We want perfect knowledge, you have to get it from a perfect person. เราอยากได้ความรู้ที่สมบูรณ์เนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้จากบุคคลที่อยู่ในระดับนั้นแหละอยู่ในระดับสมบูรณ์ That's why we want to hear from Krishna. ดังนั้นเราถึงอยากจะฟังจากคริชนา Okay, if there are no questions, And there is one question, Guru Maharaj, yes? from Yogita Mataji. Okay, Yogita, what's your question? Please, like some humble obeisances. Gurudev, I just want to say, although we are so familiar with these 4 defects, as in we hear it again and again, but we fail to appreciate, acknowledge it, because, even though we know our senses have 4 defects, they're damaged. But we still claim, no, I can understand this, I can understand. Will we ever be able to actually understand spiritual science to some degree? Okay. You want to translate, Archana? Yes. คำถามของมาตาจีก็คือเราเนี่ยได้ยินถึงเกี่ยวกับข้อบกพร่องนี้เนี่ยมาหลายครั้งแล้วก็ตามแต่ถึงกระนั้นเนี่ยแล้วไอ้ข้อบกพร่องเหล่านี้เนี่ยมันจะช่วยเราในการที่เราจะเข้าใจความรู้พระเวทไหมมันจะขัดไหม Yes, we hear these defects many times. We have to not only remember them, we have to realize them, we have to understand that they're there and we have to overcome them. อันนี้เนี่ยเราจะได้ยินหลายครั้งแต่อันนี้ไม่ใช่เพื่อการได้ยินอย่างเดียวหรือเพื่อการจำแต่ว่าเพื่อการที่จะให้คิดไปว่าให้แบบว่าคิดกับสถานการณ์จริงด้วยเราจะต้องรู้แจ้งสิ่งเหล่านี้ We know we're not perfect, therefore we should not try to give knowledge if we know we're not perfect. บางครั้งเราจะบอกว่าเพราะว่าเรารู้ว่าเราไม่สมบูรณ์เราก็จะพยายามไม่ได้ให้ความรู้ But we can give the knowledge from the perfect person. เราสามารถให้ความรู้จากบุคคลที่สมบูรณ์ได้ So if we repeat what we have heard from Prabhupada, that's perfect knowledge. ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยพูดตามสิ่งที่เราได้ยินมาจากศิลปโรปาเนี่ยอันนั้นเนี่ยจะแปลว่ามันเป็นความรู้ที่สมบูรณ์ I may not be perfect, but I am repeating what I've heard from the perfect person. ท่านบอกว่าท่านอาจจะไม่ได้ถือว่าเป็นบุคคลที่สมบูรณ์แต่ว่าท่านเนี่ยทรงพูดในสิ่งที่ท่านได้ฟังมาจากบุคคลที่สมบูรณ์ And Prabhupada is repeating what he heard from his spiritual master. ศิลปโรปานก็ทำอย่างนั้นเช่นกันถ้าศิลปโรปานทรงพูดในสิ่งที่ท่านเนี่ยได้ยินมาจากพระอาจารย์ของท่าน And the original spiritual master is Krishna, and it's Krishna who is teaching all of us. แล้วก็สืบเนื่องไปเรื่อยๆเนี่ยพอขึ้นไปตามเดิมแท้แล้วเนี่ยพระอาจารย์องค์แรกเลยองค์เดิมก็คือคริชนานั่นเอง And the Vedas come from Krishna. แล้วก็พระเวทเนี่ยก็มาจากคริชนา In the Bhagavad Gita, in the 15th chapter, Krishna said, I am the author and I am the compiler of the Vedas. By all the Vedas, I am to be known. เขาบอกว่าในพระเวทเนี่ยบทที่ในพระวกิตาบทที่15เนี่ยคริชนาจะบอกว่าข้าเนี่ยเป็นแหล่งกำเนิดของพระเวทและข้าคือผู้รู้พระเวทคริชนาจะบอกเนี่ย So we have to pass on what we've heard. We don't speculate. We don't have to make up anything new. Just repeat what you've heard.
อาจารย์มันไม่มีความจำเป็นในการที่เราจะต้องเสริมอะไรหรือเพิ่มอะไรเข้าไปเราแค่จะต้องพูดตามที่เราเนี่ยได้ยินมาแค่นั้น Is that all right, Yogita? Yogita, are you there? Yes, Gurudev, I was on mute. Just got unmuted. Yes, Gurudev. Fine. Absolutely fine, Gurudev. Thank you. Okay, thank you. Next Yeah. question from Shaya Matu. Hare Krishna Guru Maharaj, Dhanavat Pranam. Please accept my humble obeisances. All glory to Srila Prabhupada. คำถามของพี่นะคะอาจารย์พี่มีการพูดคุยกับพี่ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นสาวกหรือเปล่าแต่ว่าอันนี้เป็นความสงสัยของพี่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่เหมือนอ่านพระเวทหรืออ่านพระวัตคีตาด้วยตัวเองเนี่ยค่ะหรือว่าฟังคลาสออนไลน์โดยที่ไม่ได้มีคือไม่ได้ association กับครูเหมือนพระอาจารย์ทิพย์อย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีสิทธิ์หลงทางได้ไหมคะในความเข้าใจในพระเวทหรือพระวัตคีตาเนี่ยค่ะขอบคุณค่ะ Hare Krishna. Okay. Her question is, she have a doubt that if a person is only listening about the Vedic knowledge through Zoom or through YouTube or something like this, but not associating with devotee in real life, can they be bewildered or confused about the knowledge, or they will get the proper knowledge? Well, it depends how they understand the knowledge and how they use it. ขึ้นอยู่กับว่าความเข้าใจเกี่ยวกับความรู้นี้แล้วก็นำความรู้นี้เนี่ยไปใช้อย่างไร Association can be, you can also be greatly benefited from this association because you're hearing directly from these devotees. แต่การฟังแบบนี้ก็แล้วแต่ก็ได้ประโยชน์ได้เพราะว่าอันนี้เนี่ยก็เป็นการได้ฟังจากสาวกโดยตรง But it's up to you how you use this knowledge and how you apply it. แต่มันก็ขึ้นอยู่กับตัวผู้ฟังว่าผู้ฟังเนี่ยจะเอาความรู้ตรงนี้เนี่ยไปปฏิบัติมากน้อยแค่ไหน Are you hearing it in the proper way? Are you understanding it properly? ได้ฟังดีๆหรือเปล่าแล้วก็ได้เข้าใจกับสิ่งที่ตัวเองได้ฟังไปเนี่ยดีๆหรือเปล่า So that just as there is quality in chanting, there's also quality in hearing. เหมือนกันกับมันมีคุณสมบัติในการสวดมนต์เนี่ยในการสวดมนต์ก็จะมีแบบว่าดีมากดีในการฟังก็เหมือนกันก็จะมีระดับแห่งการฟัง And so we may want to take advantage of the holy name of Krishna for our sense gratification. So that will not be good. เราอาจจะสวดภาวนาพระนามของพระพุทธเพื่อสนองประสาทสัมผัสของเราเองอันนั้นมันก็จะไม่ดีสักเท่าไหร่ We want to hear carefully. We want to understand the proper meaning of the instructions which are given by the devotees. เราเนี่ยอยากจะฟังเราต้องฟังอย่างระมัดระวังแล้วก็ตั้งใจแล้วก็รับเป็นคำแนะนำในการที่เราจะนำเอาตรงนี้เนี่ยปรัชญาตรงนี้เนี่ยไปปรับใช้กับชีวิตของเรา If we speculate and concoct, make changes, then it will not be good. ถ้าเราเนี่ยคิดเองแล้วเราก็คิดเองแล้วก็เอาไปคาดคะเนเองแล้วก็ไปปฏิบัติเองเนี่ยอันนั้นมันจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ So we have to handle the Vedic knowledge very carefully. เราจะต้องมีการนำเอาความรู้ตรงนี้เนี่ยมาปฏิบัติใช้อย่างระมัดระวัง But if a person is sincere, that's the main qualification, that their sincerity is there. They genuinely want to hear, they want to improve their self and to understand the absolute truth and to come closer to God. แต่ถ้าบุคคลมีคุณสมบัติของการ
ของความจริงจังในการปฏิบัติเนี่ยที่มีความจริงจังในการอยากจะพัฒนาในชีวิตทิพย์เนี่ยอันนั้นเนี่ยก็เป็นถือว่าเป็นคุณสมบัติพิเศษของเขา So you have to be very careful. ก็เลยต้องระมัดระวัง This knowledge is very powerful. You have to use it properly. ความรู้ตรงนี้เนี่ยมีพลังมากฉันต้องใช้มันไปอย่าง Don't use it for your sense gratification, but use it for advancing in Krishna consciousness. อย่าใช้มันไปในการสนองประสาทสัมผัสแต่โปรดใช้มันไปในการไปเพื่อการพัฒนาในชีวิตทิพย์ We all have that. We have that choice. We have that free will. เรามีอิสระเสรีในการเลือกหรือในการปฏิบัติ Just like in the Bhagavad Gita, Krishna said to Arjuna, "Now Arjuna, you decide. What are you going to do? Are you going to fight, or are you not going to fight?" เหมือนกับคริชนาทรงตอบให้อร์จุนะในพระวทิตาก็เช่นกันว่าตอนนี้อร์จุนะเธอเลือกเองว่าเธอจะสู้หรือว่าเธอจะไม่สู้ So Arjuna, he was convinced and he said to Krishna, "Yes, now I'm going to do what you ask. I'm going to fight. I'm ready. I've heard from you and I'm convinced and I'm ready to do what you say. I'm going to fight." เสร็จนี้อร์จุนะก็จะบอกกับคริชนาว่าโอเคต่อผมจะสู้แล้วครับเพราะว่าผมฟังจากท่านแล้วผมเข้าใจแล้วครับแล้วต่อไปผมก็จะสู้อร์จุนะตัดสินเอง But Krishna also told Arjuna, he said, if there's anything you don't understand, if you have any doubts, tell me. He said, and Prabhupada said Krishna was ready to speak the whole Bhagavad Gita again to Arjuna. แล้วก็คริชนาก็ถามว่าเธอยังไม่เข้าใจอะไรตรงไหนหรือเปล่าเธอถามฉันได้นะก็คือคริชนาพร้อมในการที่จะตอบคำถามศิลปะบ้านทรงอธิบายบอกว่าคริชนาพร้อมในการที่จะพูดพระคัมภีร์ตามใหม่อีกรอบหนึ่งให้อร์จุนาฟังถ้าอร์จุนายังไม่เข้าใจ So just like we're speaking every week, we're speaking, we want you to understand God is a person and his name is Krishna and we are all his servants. เหมือนกับการที่เราพูดบรรยายอยู่ทุกอาทิตย์เนี่ยเพื่อที่จะให้คุณเนี่ยเข้าใจว่าพระเจ้าเนี่ยทรงมีรูปลักษณ์และชื่อของพระองค์เนี่ยก็คือคริชนาแล้วพวกเราเนี่ยเป็นดวงวิญญาณผู้รับใช้ของพระองค์และพวกเราเป็นผู้รับใช้ Knowledge is not very difficult. ความรู้เนี่ยมันไม่ได้ยากมาก But we have to understand it properly. แต่เราจะต้องเข้าใจมันดี Don't change anything. ๆอย่าเปลี่ยนอะไร Is it clear, Jaya? Yes, Guru Maharaj. Thank you for your explanation. Hare Krishna. Hare Krishna. Okay, Archana, so thank you very much for your translation. Thank you, Gurudev. Thank you to you. And we'll be back on Wednesday for Krishna book. Yes, Gurudev. And Kavi Chandra will be here tomorrow night. Yes, Gurudev. You know, I didn't get any of the information from you about the, what was decided from your research. Yeah, me and Sumaruri Mataji will write in the as a conclusion, Guru Maharaj. We three talk and then we give the information to her, and then she will write it and send it to you. When? I think very soon, maybe by today or tomorrow. She told me on Saturday she was going to send it on Sunday. I didn't get it. Anyway, okay, we'll wait to get. Okay. Thank you. So thank all the devotees for questions and thank you very much for listening. Srila Prabhupada ki. Yeah. Go back to Vrinda ki. Yeah. Hare Krishna.